Salsku Maugrutal saisi kholphehtham chani sal wo ro Bandarima YBA unit ni je meeting, boro meeting ni ro unit ni president, akhe bale tini bo panda ni achouhthai bagra bung no brom tong ou. Akhe bale ro wo chraiha rao no, chini YBA rao no tuithoi ou. Abo ni loge yo chini Anando Bazar ni office bearer OB rao, abo ni loge yo para ni tini YBA rao chini Bandarima para wo kau baha kau thanngha jati ni haba kanaima kaukma sani phainai pho hingmo khubo bai je khna phainai rao. Nang brang joto no poila wo aini khaphang khakchangmo hambai yaphaih ou. Khe mi takhu rao, nang no chung YBA bai khe Bandarima wo hanao phaiyong baiyouh baikna mma mpha takhu mkhu je taung chájanai rao no kau burdi ri ni phaimo himba pal sai mchumo khe bodei sei. Khakchang ou, jang nainai mi rubber bagan, jang nainai mi koi bagan, bodei khe nung nai takhu rao. Tma mi hing khe, ake phut dei khe ye, huhba haba haolai ye, chakma thaikma no jeng ni sa sao khe tha tei kho toisa khuikhlai tongmo ni ding le kroi kha, taoh le. Ro Bandarima ching yo Anando Bazar souh khe chakma then se, rzaha koi phe phai lama yong baoh ye. Ake ni tamung chámung nogna no le chung sláilai sna hima hing se takhu rao. Brekhe slái nai, taoh khe khna di. Abo chung huh khe ye je rang mai phaijamo, abo rang bai bo chini chraiha rao tongphai ou, khub chrai kaham. Bodeima chini bono hing ou chara khe ma tei chung nursery chara khe ma tei bo chraiha rao no khe. Khe abo chung jokhon chara khe pho chung kaham khe snam saohthaih khe se, kuai chara pho to phuh, abo kaitha ou ham ou. Khe bo bsa mtui no bodei khe chung, bodei chrai steh nching yo. Skang pho bar bar bo kau no ma sa ou. School kaham wo tnang phrungmai khe, tar mane aro mastor kaham tong ou. Khe aro mastor kaham bai tong khe, ro Bandarima ni chrai ong ye, ro Bandarima ni para ni ong ye, ro engineer ongphaimai pho tongnai, doctor ongphainai pho tongnai, master kaham ongphaimai pho tongnai se takhu rao. Bodeima no se chung khe phrunglai na hing ye pal saing phaim se takhu rao. Mami hing khe, teibu sa thannglai ha. O, Swadeshi Andolon ching sa ye ro para mung phahmo ching sa ha, Tingphoi Bandarima. Kmang bai chung uklau wo klái, chini thing yo lekha pora uklau klái ha mane, uklau no chung klái nai. Mamo khe je brouh chung lekha pora kroi ya khe, chini kau sanaima se chung si ya, chini chánaima se chung si ya, chini maimar se chung si ya. Akhe chini maimar se jokhon chung si ya ong khe, brekhe chung Bandarima develop khe mani takhu rao. Asol khe chung chini lekha kmai ong nai, lekha jokhon mai khe, bini maimar no no si ye thanng ha. Aphuh le ro wo para wo chairman member no pho kaukti se la no nai, bung ni je se block wo de, SDM office wo de, IAS office wo de, kauma se salai nai. Akhe chung khe le, si se si ya ba, jepho chairman de tongja, member de tongja, jepho bini mstong choiphai jana tong ha chung le. Akhe ni tongmung bo. Khemo taoh wo ni tongmung le bodei si ya. Mobile khusa khe, pah se silai tong. Ni thing rega hahmo pho si ou, sbo ni nouh mung silaimo pho si ou, sbo ni Aadhaar link tongmo pho si ou, sbo ni rang tuikhouh chá pho si ou, sbo ni rang hahphai pho si ou. Bodei khe se chini jug poriborton himba slái thanng ha takhu rao. Are ong ba ye, abo ake ni tongmung chámung bai le chung pah zaga wo ongsi ya, bagan no saohthaih ye chung tanglai na, akhe bodeima binda zaga. Barsa khe ba le toi toi ha ching sar luphroh dei phai ha, taoh de khe chung moi kai mai ou. Ro Bandarima ni chakma masa sa ou chung. Bandarima ni mlai masa sa ou. Khe bo ye chung YBA rao le bo sapaimo kau no no ma sa ou, je je zaga meeting ong khe bo kau no ma sa ou. Chung YBA rao le keha ni chair kaham no seh ni naijam ya takhu rao. Keha ni nouh kaham no, huhba kaham no, para kaham no seh ni naijam ya takhu rao chung YBA rao le. Khe bo ye chini elaka wo taiphuh sa thannglai ha, gbangma thung ni krung thungnai, rajnitik thung ni krung thungnai rao tongpai ja ou. Janja khatungmo rajnitik no no thunglaipai tong ou. Khe chung YBA rao le abo no ta thung di hing ni phai mphong ja ya takhu rao. Chung khe thung se thung di ar khe so. Bo se are pho khaphang choung ye gboima khe choungnaima khe jati ni maya no se tonglai na. Bo kau khe chung YBA rao sakhouhmo. Mamo thungnai nang yang phi ni. Chung YBA rao le tini ro wo school kaham rimai nai, chakri rimai nai, rubber chara riphai nai, toi kaham riphai nai, akhe le sajamai ya. Bo se YBA rao thing keha mthi tong ou, keha tabji betha tabji kaham tong ou. Abo tabji le kma hing khe, poila wo jesuh pho nouhkhong chá thou, jesuh pho rang tong thou, jesuh pho lekha mai thou takhu rao. Khaphang wo hamyaglaimo, khaphang wo maya. Abo tonglai khe se chung para wo tongthaolai nai. Abo ma tabji no YBA rao thing tong ou takhu rao. Brekhe ma YBA rao thing tong mi, abo kau no taoh khe ma sa nai. Khe bo ye, chung rajniti bai thaoha khe kheli railai nai di. Maya, maya chung rajniti bai. Dormo bai thaoha khe tang ni saohthaihlai nai di. Akhe pho maya. Nouh ha le chung. Taoh ro chini chrai khe bai ni ha no phai ong ja nai, ada hing sasa sao ba bai bai nao nai, ada mma ma mtao nai, rom sio se Christian tongnai, Hindu tongnai, tma tongnai, akhe se koi. Christian si bo jaja tong, Hindu si bo jaja tong ou, party si bo jaja tong ou. Khe chung brekhe thanng le mani takhu rao, khe bo ye. Je dormo pho tuilai di, je party jan jan khasouhmo tanglai di, thannglai di, misil hing di, meeting hing di, dormo soba pho khe di, YBA rao le keha pho MLA kroi ja, montri pho kroi ja, MDC pho kroi ja, EM pho kroi ja, are hing pho khaphang wo tongmai ya. Sasaoh ni bru, sasaoh ni bsa, sasaoh ni jati. Chini brouh khe bini economics kroi bo ye, bank balance toing ja mai ya, bini thai bera khe bipod wo song ha. Ou soklai phahnai, lakai lanai, bo se ong ou chung le. Khe ong mi, YBA Anando Bazar region bai khe ye, taoh wo jora wo chung, bini thai biaram klái tongnai no nangkhruhmo. Saisi kurbroi baihha taoh jora wo takhu rao. Keha no saisi ba, tre keha no saisi tham, tre keha no saisi noi. Jemon dhoro nini Anando Bazar hospital phaingpai ja ya Kanchanpur. Kanchanpur phaingpai ya nini Agartala, ba nini Dharmanagar, Silchar, Makunda, bodei khe tnang khe abo no samaha scheme asa ri le jamo. Saisi kurbroi baihha taoh jora wo YBA rao rugi no rang rikhlaimo. Abo rang le bro ni phaiphi, ro nang pa nang yakgu sing tong aro wo. Nang ni klomtoi ni rang se takhu rao. Abo rao ni mi ya president ha ba khamai tongnai kroi. Aro chini region ni OB rao ba khamai tongnai kroi. Bre mi nang ni klomtoi tong. Lai thanngnai bosi yo pho chung, ro chung form ri ou, fill up khe nai, nouh ponchai khe ye fill up khe nai. Abo khe tma, kha bai khe ba le, chini Bandarima para unit no Bru para, Bru nouhthai bsa khe abo chung si di ha, Tre kha bai khe ba le, abo no chung jati no nangkhruhmo phong ha takhu rao. Abo rang bai se chung ri tong ou, takhu rao. Nung pho ri khruhmo se aro wo. Khe taoh bo bosi kcham paiphi khe, taoh bo bosi kta, bosi kta souhphaiphi khe, uchih ha chung form ri phaiphi nai Bandarmejang president, chini secretary, bai, bo committee rao bai chung salai ye form ri nai. Aboro wo chung jati ni baoh ye nougkha borsa duk aye chung je yakgu jugalai jamo, chung kurnoi chi pho chung rimai ya dong no. Kurnoi chi ni zaga wo chung no saisi, saisi kurnoi, sorry, kurnoi rang khe chung no rikhlai nai, tre khauchi khe unit no tei nai. Abo rang bai se chung bodei khe rugi sugi pho nangkhruhlai tong takhu rao. Akhe mo ye, achouhlaimo baluh haba. Ai le abo ai mai tha khoro tai khe nang to nai na le khuk ba ma le khua jouh bai ska de. YBA! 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 Joto no khakchang ou, bodei khe no chung noi kleh khe chung tonglai na.